Pneus rémunérés également pour Freddy Killensberger, deuxième de la catégorie trophée de départ du tour de formation sous la conduite de Jordi Verks sur cette petite piste savonnette, hein, donc ouais. Pneus rémunérés donc pour Nabil Jeffrey et Freddy Killensberger. Robert. Tja, und die Frage stellte sich ja bereits am gestrigen Tage. Auch heute wird wieder unter Wet Race Condition gefahren. Das ist ja natürlich immer eine ganz heiße Frage. Welche Reifen wird der Fahrer wohl sich dann draufziehen lassen? Da schaut es folgendermaßen aus. Alle Fahrer, bis auf Nabil Jeffrey und Freddy Killensberger, fahren mit Slicks. Die beiden also, wie gesagt, gehen das Risiko nicht ein und sagen, okay, wir lassen die Regenreifen noch drauf. In diesem Jahr dürfen wir 19 Fahrer aus 11 Nationen begrüßen und auch 2 neue Gesichter feiern in dieser Saison ihre Premiere in der Formel 3, nämlich Gustavo Menezes aus den USA, den haben wir ja gestern auch schon mal auf dem Treppchen gesehen, und Nabil Jeffrey aus Malaysia, der wie gesagt im jetzigen Rennen auf Nummer sicher geht und mit Regenreifen hier an den Start geht. Der ATS Formel 3 Cup steht natürlich auch in diesem Jahr wieder für eine Menge Schnelligkeit, Fairness und junge Talente. Wir wissen ja alle, dass die Formel 3 das Abitur des Motorsports ist, und das beweisen ganz klar ehemalige Fahrer wie Jarno Trulli, Nick Heidfeld oder Michael Schumacher, der ja 1990 als Formel 3 Meister für die Formel 1 entdeckt wurde und später 7-maliger Weltmeister wurde. Also Sie sehen es lohnt sich auf jeden Fall, den Weg in die Formel 3 einzuschlagen, und ich denke, wir haben hier auch auf jeden Fall schon ganz viele junge Talente, die wir mit Sicherheit noch in höheren Rennserien sehen werden. Hartes Training, Zielstrebigkeit und natürlich auch ein gutes Team im Rücken sind aber da auf jeden Fall der Hauptgarant für Erfolg. Und auch in diesem Jahr sind natürlich unsere Fahrer wieder ganz heiß auf den Titel. Für unsere Fans, die uns jetzt vielleicht im Livestream verfolgen können, nochmal ganz kurz der Hinweis, da wir uns ja hier in Belgien befinden und nicht nur für den Livestream kommentieren, wird dieses auch in Rennen Nummer 3 wieder zweisprachig stattfinden. Dafür haben wir hier an unserer Seite Anthony aus Belgien. Merci Robert. Alors il est quand même intéressant de constater que dans la deuxième portion du circuit semble malgré tout sèche. Donc du côté de Nabil Jeffrey, on parie peut-être sur un retour de la pluie assez rapidement. Ce qui pourrait arriver, évidemment, on sait que les conditions climatiques, il suffit 5 minutes pour que tout soit chamboulé ici à Spa-Francorchamps. En tout cas, c'est sec dans le deuxième secteur. Et même à partir de la ligne droite du Kemmel. Donc ça va être compliqué, je pense, pour Nabil Jeffrey. Und ich muss mich ganz kurz korrigieren. Wir haben jetzt gerade eine aktuelle Meldung von unseren Technikkollegen bekommen. Auf Regenreifen fahren folgende Fahrer: Nabil Jeffrey, Freddy Killensberger, Andreas Germann, Christian Zeller, Sebastian Balthasar und Maximilian Hackel. Das sind also unsere 6 Fahrer von insgesamt 19, die hier auf Regenreifen fahren. Die anderen Fahrer, wie gesagt, trauen sich da was und fahren hier mit Slicks. Wir schauen mal ganz kurz auf die Startaufstellung, die haben wir ja noch gar nicht erwähnt. Da sieht es folgendermaßen aus: von der Pole Position, wie auch bereits in Rennen Nummer 1, startet Marvin Kirchhöfer, Team Lotus. Von der zweiten John Bryant Meissner, von der dritten Emil Bernsdorf. Die 4. Startposition Thomas Jäger, die 5. Gustavo Menezes, die 6. Arte Makelov, die 7. Yannick Mettler, von Startposition 8 Nabil Jeffrey. Danach folgt auf der 9 Thomas Schiminski, die 10 Jordi Wex, die 11 Hubertus Carlos IV, die 12 Freddy Killensberger, 13 Sebastian Balthasar, Shiban Sedicki von der 14, 15 Maximilian Hackel, 16 Andreas Germann, 17 Thomas Waken, Christian Zeller die 18 und von der letzten Startposition Matteo Cairoli aus Italien. Oui, également des pneus rémunérés pour Sébastien Balthasar, Maximilian Hackel, Andreas Germann et Christian Zeller. Merci pour les informations. Alors, on va voir ce que ça va donner finalement, même s'il est vrai qu'il y a quelques gros nuages noirs non loin du circuit, donc peut-être qu'on pourrait avoir de la pluie dans 5 minutes, et ce serait parfait pour Nabil Jeffrey par exemple. En attendant les voitures qui se mettent en place sur la grille de départ, Marvin Kirchhofer en pole devant John Bryant Meissner, Emil Bernsdorf, Thomas Jäger, Gustavo Menezes. En 5e position, attention le départ dans quelques instants qui va être donné.
Tout le monde est sur la grille de départ. Le feu rouge s'allume et vient de s'éteindre. C'est bien parti pour Thomas Jager. Excellent départ également de John Brian Meissner qui est en train d'attaquer Marvin Kirchhofer, mais il est à l'extérieur, il ne pourra pas dépasser. Yannick Mettler, il me semble, en 4e position devant Artem Markelov. C'est bien passé pour tout le monde. Oh, un petit groupe là de 4 voitures, c'est assez serré dans la descente vers le Rédillon. On voit que là-bas c'est humide. Donc Marvin Kirchhofer toujours en tête devant John Brian Meissner, Emil Bersthoff, Thomas Jager. Gustavo Menendez qui semble avoir un peu de mal là. Ouais, il a perdu une autre position. Ah, tête à queue pour Freddy Killelsberger, je pense. Ouais, effectivement, en haut du Rédillon. Alors que Emil Bersthoff attaque John Brian Meissner et le double par extérieur avant le virage des Combes. Ah, c'était assez bien joué de la part d'Emil Bersthoff sur ce coup. Alors que Marvin Kirchhofer est déjà en train de se constituer une sacrée avance. Lui qui a des champions l'an dernier en Formula DAC, il a déjà tout compris du pilotage d'une F3. Même si il faut le rappeler que ce sont des Formule 3 de l'ancienne génération, les F311, contrairement à la F3 européenne où est-ce qu'on retrouve les nouvelles générations, les F312, les Dallara. Marvin Kirchhofer, Emil Bersthoff, John Brian Meissner, le top 3. Robert. Ja. Herzlich willkommen nochmal allen unseren Fans auf Facebook und natürlich auch den Fans im Livestream, die uns jetzt verfolgen können. Herzlich willkommen hier aus Spa-Francorchamps. Ja, der dritte Start wurde gerade vor circa 1,5 Minuten hier vollzogen. Einer konnte sich wieder ganz klar vorne absetzen, nämlich Marvin Kirchhofer, der auf Position 1, John Brian Meissner, Emil Bersthoff, Thomas Jager und Gustavo Menezes. Das sind momentan diejenigen, die dort vorn liegen, wenn ich das hier so richtig bei uns sehe. Voilà les voitures, on voit que c'est assez mouillé, le retour vers le bus stop. Conditions différentes en fonction de l'endroit où est-ce qu'on se situe au niveau de la piste. Pour l'instant c'est toujours Marvin Kirchhofer en tête donc qui passe à l'instant. Une seconde d'avance sur Emil Bersthoff, 3e Brian Meissner à 2 secondes avec Thomas Jager qui est attaqué par Artem Markelov qui a mis 2 roues dans l'herbe pour aller doubler Thomas Jager. Il a réussi Artem Markelov. Ah, peut-être que Jager va pouvoir le doubler. Non, Jager reste derrière. Yannick Mettler 6ème, Gustavo Menendez 7ème, Nabil Jeffrey 8ème, 9ème place pour Thomas Kreminski, 10ème position pour Sheban Siddiqui, 11ème place pour Jordi Verx, 12ème place pour Hubertus Carlos Vir devant Matteo Cairoli. Oh, il y a tête à queue. Oh, un autre tête à queue de Thomas Jager également. Et aussi, je pense, de Marvin Kirchhofer en haut du Rédillon. Ouais, un tête à queue donc pour Marvin Kirchhofer donc qui a perdu la voiture mais qui l'a récupéré immédiatement. C'est Emil Bersthoff désormais 2ème, Kirchhofer qui a dû perdre à mon avis, qui a dû partir en 4ème position. Thomas Jager est parti également en tête à queue, désormais 7ème. Marvin Kirchhofer, on attend de voir où est-il. En 3ème position, Marvin Kirchhofer. Et bien décidément, on voit que c'est assez piégeux en haut du Rédillon. Et voilà, Marvin Kirchhofer qui s'est justement fait prendre au piège. Qui avait fait un excellent départ, également bon départ de John Brian Meissner, le Suédois. Départ qui s'était passé sans problème, sans le moindre contact, rien du tout. Mais donc pour l'instant c'est Emil Bersthoff le nouveau leader après que Marvin Kirchhofer se soit fait piéger au-dessus du Rédillon. 25 minutes 40 de course encore. Robert. Ja, und man hat es gesehen, die ersten Fahrer haben sich schon gedreht. Marvin Kirchhofer zum Beispiel, Sebastian Balthasar war das, wenn ich mich jetzt richtig erinnere, und auch Thomas Jager. Aber Entwarnung, allen geht es natürlich gut und die Fahrzeuge bewegen sich auch ganz vernünftig wieder auf der Strecke. Man sieht es hin und wieder mal an einigen Kameraperspektiven, in einigen Kurven ist doch noch ein bisschen Gischt auf der Straße. Das erschwert also nochmal zusätzlich die Sicht für die Fahrer, aber wir merken es auch schon wieder an einigen
Hier werden trotzdem Höchstleistungen wieder abgerufen, trotz noch leicht feuchter Strecke. Wird auch hier Push-to-Pass schon wieder ganz fleißig eingesetzt, wenn man es mal an den Zahlen sieht. Hier steht bei einigen Fahrern wirklich nur noch eine 5 drauf. Und schauen wir jetzt mal ganz kurz auf den aktuellen Zwischenstand. Emil Bernsdorf ganz vorn, John Bryant Meissner, Platz Nummer 2, Artem Markelov, Marvin Kirchhöfer, Yannick Mettler auf der 5, Gustavo Meneses, Thomas Jäger, Thomas Schiminski, Matteo Cairoli und Jordi Wex. Das sind die ersten 10 Platzierten hier bei uns in Spa-Francorchamps. Emil Bernsdorf, donc leader avec 3 secondes d'avance sur le Suédois John Bryant Meissner. 3e position pour le Russe Artem Markelov. 4e place pour Marvin Kirchhöfer. Alors Artem Markelov qui attaque John Bryant Meissner dans la ligne droite du Kemmel. Et il va probablement réussir à le passer. Voilà, c'est fait. 2e position pour Artem Markelov qui dépossède donc de cette 2e place le Suédois John Bryant Meissner. 5e position pour Yannick Mettler. 6e place pour Gustavo Menezes. 7e place finalement pour Thomas Jäger, 8e position pour Thomas Kriminci, 9e place pour Matteo Cairoli et 10e position pour Jordi Wex. C'est toujours Carlos Hubertus Vir sur la numéro 64 qui est en tête de la catégorie Trophy. On revoit le dépassement de Artem Markelov. C'est propre, net et sans bavure. Pour le pilote russe donc en 2e position, mais qui s'était complètement loupé en première course. Oh là, est-ce qu'il n'y aurait pas un problème pour John Bryant Meissner? Il me semble assez au ralenti. C'est pas John Bryant Meissner. C'était Christian Zeller en fait, un attardé. Voilà, effectivement, on a été trompé avec la ressemblance des décos des voitures. Pas toujours évident de tout bien les distinguer. C'est Christian Zeller, la voiture actuellement en image, qui a déjà un tour de retard. Emil Bernsdorf toujours leader. Attention, Artem Markelov particulièrement véloce en ce début de course. Marvin Kirchhöfer qui tente de revenir sur Bryant Meissner. Drapeau noir et blanc pour Thomas Jäger pour une manœuvre dangereuse. C'est probablement lorsqu'il a quasiment poussé dans l'herbe le russe Artem Markelov. Artem Markelov qui a dû mettre 2 roues dans l'herbe pour pouvoir passer Thomas Jäger avant que celui-ci ne parte en tête à queue. Passage de Emil Bernsdorf, meilleur tour en course, 2.22.220. Non, c'est Markelov, 2.21.882, le meilleur tour en course. Il est à 3 secondes. De Emil Bernsdorf à 4 secondes. De Bryant Meissner, Kirchhöfer à 5 secondes. Yannick Mettler passe maintenant avec 12 secondes de retard devant Gustavo Menezes et Thomas Jäger. Thomas Kriminski maintenant avec 17 secondes de retard. Nabil Jeffrey. Ah non, Matteo Cairoli, Nabil Jeffrey, il est en train de plonger dans le classement. Il est 14e, le Malaisien. Comme quoi, son pari est perdu d'avoir mis des pneus rainurés. Thomas Jäger à l'attaque de Gustavo Menezes qui est sorti trop large en haut du raidillon. Thomas Jäger récupère la 6e position au détriment de Gustavo Menezes. Gustavo Menezes qui réattaque déjà au freinage des combes, mais il reste en 7e position. Robert. Ja, gute 8,5 Minuten sind bereits gefahren. Wir schauen nochmal momentan auf die Zwischenstände. Emil Bernsdorf immer noch ganz weit vorn. Abstand zum Zweitplatzierten in momentaner Situation 3,143. Das ist der Abstand zu Teamkollegen Artem Markelov. John Bryant Meissner, der ist momentan Drittplatzierter, 4,5. Das ist der Abstand zum Erstplatzierten. Marvin Kirchhöfer, Position Nummer 4 und Yannick Mettler, das sind die ersten 5. Die schnellste Runde bisher wurde in Runde 3 gefahren. Das war der Fahrer Artem Markelov mit einer Zeit von 2,21,8. Tja, und auch ab und an gibt es hier mal wieder eine Sektorbestzeit. Momentan zum Beispiel von Emil Bernsdorf gefahren in Sektor 2. Seine persönliche Bestzeit momentan 59,023. Emil Bernsdorf particulièrement rapide dans le 2e secteur avec le meilleur chrono dans ce secteur depuis le début de course. Bientôt 10 minutes de course. Marvin Kirchhöfer qui est revenu sur John Bryant Meissner au virage ici qui entame le virage du bus stop. Ouh, c'est particulièrement difficile la sortie du bus stop pour Emil Bernsdorf. 2.20.883 pour Emil Bernsdorf. Markelov 2.20.825, nouveau meilleur tour en course. Il reste à 3 secondes.
Marvin Kirchhofer est revenu derrière John Brian Meissner pour la 3e position, à 5 secondes des leaders. 5e position pour Yannick Mettler, 6e place pour Thomas Jager devant Gustavo Menezes. 8e position pour Thomas Kriminski. Et on revoit quand Gustavo Menezes a failli tout perdre dans le raidillon. Il a perdu l'arrière de la voiture, mais il a réussi à la récupérer. Thomas Jager en a profité pour passer en 6e position, mais c'était limite pour Gustavo Menezes, l'américain, un petit peu moins en forme par rapport à hier. Jordi Verks qui passe à l'instant en 10e position. Marvin Kirchhofer qui tente de déboîter John Brian Meissner. Brian Meissner qui se défend et qui empêche le pilote allemand de passer. Ah oui, Marvin Kirchhofer qui a fait après son tête à queue en haut du raidillon, il était en tête. Emil Bernsdorf le plus rapide dans le premier secteur, 49 987. Il a repris 4 bons dixièmes d'avance à Artem Markelov. Il ne facilite pas la tâche aux Russes, ça c'est certain, Emil Bernsdorf. Pour l'instant dans le deuxième secteur, John Brian Meissner a repris un petit peu l'avantage par rapport à Marvin Kirchhofer, le rookie, actuel leader du championnat. Toujours pas de changement d'air, toujours Yannick Mettler 5e devant Thomas Jager, Gustavo Menezes, Thomas Kriminski, Matteo Cairoli, Jordi Verks, Nabil Jeffrey 11e devant Sheban Siddiqui. Ensuite en catégorie trophy, c'est Hubertus Carlos Vir qui est en tête devant Sébastien Balthazar et Maximilian Hackel. Freddy Killensberger est en 4e position devant Thomas Warken, Andreas German et Christian Zeller. Alors dans le virage dans les courbes de Blanchimont, Marvin Kirchhofer vraiment très rapide et il sort très bien du virage de Blanchimont. Il va tenter de faire l'extérieur au virage de Bustov, ça va être compliqué. Bonne défense pour l'instant de John Brian Meissner. Attention, c'est très humide à cet endroit du circuit. Passage de Emil Bernsdorf, 2:19 943. Il a 3 secondes 6 d'avance sur Artem Markelov et 6 secondes désormais sur Brian Meissner et Marvin Kirchhofer en pleine bourre. Passage du 5e Yannick Mettler. Kirchhofer qui a été le plus rapide dans le dernier secteur depuis le début de course pour l'instant. Dans son dernier tour. Juste derrière le Suédois Brian Meissner. S'il ressort mieux du raidillon, il pourra avoir une chance de le doubler. Je pense que c'est le cas. Il va déboîter. Il déboîte au début de la ligne droite du Kemmel et il passe. Ouais, ça va passer pour... Ouais, attention, quoique Brian Meissner résiste pas mal. Marvin Kirchhofer qui a pris une manœuvre d'intimidation passe en 3e position. Ça reste malgré tout correct. 4e place désormais pour John Brian Meissner. Donc 3 pilotes Lotus aux 3 premières places. Bernsdorf, Markelov, Kirchhofer, Robert. Tja, und das konnten wir jetzt in den letzten 2 Runden hier schon ganz gut beobachten. Emil Bernsdorf, der liegt ganz cool, ganz weit vorn. Teamkollege Artem Markelov momentan mit einem Abstand von 3,68. Und dann kam ja Platz Nummer 3 und 4. Und die haben beide wirklich gefightet bis aufs Blut. John Brian Meissner, der wollte es sich natürlich nicht nehmen lassen, seinen 3. Platz zu räumen. Aber Marvin Kirchhofer, der wollte natürlich ganz klar zumindest erstmal auf Platz Nummer 3. Er wollte natürlich seine Teamkollegen Emil Bernsdorf und Artem Markelov nicht alleine lassen. Und jetzt vor wenigen Sekunden hat er es dann auch vollzogen und hat ihn ganz cool über links überholt und ist somit jetzt auf der 3. Position. Marvin Kirchhofer wird ja auch schon seit längerer Zeit als Geheimfavorit gehandelt. Marvin Kirchhofer, 19 Jahre jung aus Leipzig, dort ist er natürlich wirklich eine Ikone, das kann man so sagen. Begann seine Karriere 98 im Kartsport, trat dann 2012 für Lotus an, indem er ja auch in diesem Jahr fährt und wurde in seinem Debütjahr im letzten Jahr ADAC Formel Masters Meisters. Wir können uns auf jeden Fall, und da bin ich mir ganz sicher, auch in diesem Jahr wieder auf eine richtig starke Leistung freuen. Er ist ja auch ganz vorn momentan in der Gesamtpunktliste. Er also wie gesagt momentan auf Platz Nummer 3. Vor ihm Emil Bernsdorf und Artem Markelov. Oh, da hat sich hier gerade scheinbar was geändert. Ich gebe nochmal ganz kurz ab an Anthony. Ouais, Brian Meissner, on l'avait pas vu, mais qui est repassé devant Marvin Kirchhofer pour le gain de la 3e position. Évidemment, le Suédois ne se laisse pas faire, bien entendu. On sait que c'est un pilote assez
compétitif en piste et combatif, le Suédois Brian Meissner, on a pu en témoigner hier. Alors Marvin Kirchhofer va peut-être tenter comme lors du dernier tour, ouais, il ressort un petit peu moins bien du raidillon par rapport au tour précédent, mais il va déjà déboîter. Après une petite feinte en passant par l'extérieur, il est repassé à l'intérieur. Marvin Kirchhofer reprend la 3ème place. Brian Meissner va probablement tout de suite contre-attaquer. Non, il reste derrière. Marvin Kirchhofer reprend pour la 350e fois la 3ème place à John Brian Meissner. Bernsdorf, Markelov toujours en tête. 10-19, 397 pour Emil Bernsdorf, le plus rapide en piste. Il écrase la 3ème course pour l'instant. Alors qu'on est passé dans la 2ème moitié de course, Marvin Kirchhofer a fait le trou par rapport à John Brian Meissner. Attention de ne plus faire d'erreur cette fois, parce qu'il avait déjà coûté la première position. Marvin Kirchhofer va-t-il pouvoir remonter maintenant qu'il s'est débarrassé de John Brian Meissner? Ça va être compliqué, hein. Il y a déjà un gros écart avec Artem Markelov. Toujours Yannick Mettler 5ème devant Thomas Jager, 7ème place pardon, pour Gustavo Menezes, 8ème place pour Thomas Kreminski devant Kai Roli et Jordi Verks pour clôturer le top 10. Carlos Hubertus-Wihr de nouveau, toujours pardon, en tête de la catégorie Trophy. Alors que c'est Sheban Siddiqui là devant Carlos Hubertus-Wihr, il me semble. Ouais, effectivement. Carlos Hubertus-Wihr aussi rapide que le pilote Lotus. Il va à peine 4 dixièmes au passage de la ligne. Tja, und da sieht man auch mal anhand der Positionswechsel, dass der Formel-3-Sport definitiv der schnellste Sport ist. Da gab es mal einen ganz kurzen Positionswechsel unter 3 und 4. John Brian Meissner, der hat sich da nochmal vorbeigeschummelt, aber Marvin Kirchhofer hat sich das nicht gefallen lassen und ist auch nach wie vor jetzt immer noch auf der 3. Position. John Brian Meissner, wie gesagt, hinter ihm Yannick Mettler, momentan auf Position Nummer 5. Jetzt bereits hier gerade durch Start und Ziel durchgefahren nach 7 Runden. Gustavo Menezes aus den USA, er ist übrigens der erste US-Amerikaner, wird in den USA als vielversprechendes Talent auch gehandelt und zeigt hier auch schon eine richtig tolle Leistung. Thomas Szyminski, das ist momentan der 8. Platzierte. Matteo Cairoli, unser Jüngster im Bunde, 16 Jahre jung aus Italien. Der hat einen ganz prominenten Nachbarn in der Nachbarschaft am Comersee, nämlich George Clooney. Ja, ich denke mal, der drückt ihm wahrscheinlich auch die Daumen. Jordi Verks, der ist momentan auf Position Nummer 10. Der Lokalmatador hier aus Belgien. Der übrigens keinen Sponsor hat, wenn ich das so richtig verstanden habe. Er finanziert sich wirklich selbst durch das Gehalt, ja, seiner Person und seiner Frau. Beide sind im Vertrieb tätig als Diplomingenieure und ja, er hat also hier eine richtig große Leidenschaft. Hubertus Carlos-Wihr, der 11. im Bunde. Hubertus Carlos-Wihr qui vient de prendre la 11e position, même si c'est anecdotique au classement général à Sheban Siddiqui. Carlos Hubertus-Wihr qui domine la catégorie Trophy. Il est loin devant Sébastien Balthazar qui n'est toujours pas passé. Il y a bien une petite trentaine de secondes d'écart entre Wihr et Balthazar. Pourtant deuxième, Maximilian Haken, troisième de cette catégorie devant Freddy Killensberger. Ensuite on retrouve Thomas Warken, Andreas German et Christian Zeller. 2:18, 926, meilleur tour en course pour Artem Markelov qui reste malgré tout à 3 secondes 8 de Emil Bernsdorf, actuel leader, qui améliore dans son 2e secteur et qui a fait le meilleur chrono dans le 1er secteur. Une voiture qui devrait bientôt passer devant nous. Voilà Emil Bernsdorf au virage du bus stop. Il en sort à l'instant. 2:18, 388, nouveau meilleur tour en course pour l'instant à Emil Bernsdorf. Artem Markelov 2:19, 150. Ouais, il a encore perdu une seconde quasiment. 3e place pour Marvin Kirchhofer. John Brian Meissner 4e. 5e position pour Yannick Mettler en difficulté à la sortie du virage du bus stop. Et il est désormais suivi immédiatement par Thomas Jager. À peine 6 dixièmes entre les deux voitures. Gustavo Menezes passe à l'instant en 7e position. Et voilà Thomas Kreminski, 8e. Et Matteo Cairoli, 9e, qui remonte sur Thomas Kreminski. Il a été 3 secondes plus rapide dans le dernier tour. Et la trajectoire qui s'assèche désormais un petit peu partout.
11 degrés la température de la piste pour l'instant. Marvin Kirchhofer le plus rapide dans le premier secteur. Il reste encore un petit peu plus de 10 minutes, Robert. Ja, 10 Minuten, die haben wir noch vor uns hier oder besser gesagt im dritten Rennen. Insgesamt 30 Minuten geht es ja hier wieder um wichtige Punkte. Einer liegt wieder ganz weit vorn, Emil Bernsdorf. Mit einem Abstand von 4,6 Sekunden zum Teamkollegen Arte Markelov. Marvin Kirchhofer dritte Position, 8,9. Das ist sein Unterschied zum Erstplatzierten. John Bryant Meissner auf der 4, Yannick Mettler auf der 5. Thomas Heger auf der 6, die 7 Gustavo Menezes, die 8 Thomas Szeminski, die 9 Matteo Caroli und Jordi Bex hier aus Belgien auf der 10. Der schnellste in der Trophy oder der beste im Moment in der Trophy-Wertung, das ist übrigens Hubertus Carlos 4. Hubertus Carlos 4, sein Vater, nämlich Reinhard 4, der brüstet sich ja in der Presse mal ganz gerne damit und sagt, also eins ist Fakt, wir beide sind definitiv das einzige Vater-Sohn-Team im ganzen Formelsport. Wir glauben es den beiden natürlich. Schauen wir noch mal ganz kurz uns die Position 1 an, Emil Bernsdorf. Da gab es ja, zumindest das, was ich gehört habe, nicht die Befürchtung, dass er heute hier das Rennen auf Position 1 führen wird. Da freuen wir uns natürlich ganz besonders drüber, dass er uns da eines Besseren belehrt hat. In der Gesamtwertung ist er momentan mit 35 Zählern auf Position 5. Emil Bernsdorf, 20 Jahre jung, ursprünglicher Großbrite, wohnt in Portugal, in Estoril. Begann 2001 seine Karriere im Kartsport, wechselte dann 2010 in den Formelsport und fuhr sogar vor 2 Wochen auch schon mal ein bisschen weiter weg, nämlich in Bahrain. Im Rahmen der Formel 1 fuhr er da in der Formula Middle East, belegte dort Platz Nummer 1, also er, wie gesagt, hier immer noch ganz weit vorn. Bagarre entre Yannick Mettler et Thomas Jager. Thomas Jager qui vient de passer par l'extérieur. Yannick Mettler au freinage du virage de la source. Il prend déjà une sacrée avance d'ailleurs une fois sorti de ce virage. Thomas Jager qui vient de s'emparer de la 5e position. De 17,976, meilleur tour en course pour Marvin Kirchhofer, mais qui reste malgré tout à 8 secondes de Emil Bernsdorf. Ça va être compliqué pour Marvin Kirchhofer d'aller chercher mieux que cette 3e place actuelle. Ah, il va regretter probablement son tête à queue en haut du raidillon tout à l'heure, le pilote allemand. Alors qu'on revoit l'image avec Thomas Jager qui a pris la 5e position donc, du classement à Yannick Mettler, le Suisse. 10e position toujours pour Jordi Werks en 2,23,685, son dernier chrono. Hubertus Carlos Vir, toujours premier en catégorie trophy. Qui dispose de près de 30 secondes d'avance, plus de 30 secondes d'avance sur Sébastien Balthazar. Ouais, Thomas Jager, le premier à passer sous les 41 secondes dans le premier secteur. Particulièrement véloce, lui aussi doit regretter son tête à queue de tout à l'heure, le pilote allemand Thomas Jager. Drapeau noir et blanc présenté à Nabil Jeffrey il y a quelques minutes pour avoir dépassé les limites de la piste. On lui demande de respecter justement les limites de la piste désormais, Nabil Jeffrey qui doit être en sacrée difficulté avec ses pneus rainurés. De gros nuages, de nouveau des nuages assez gris qui reviennent sur le circuit de Spa-Francorchamps. Alors allons-nous avoir encore un petit peu de pluie pour pimenter cette fin de course. En attendant, passage d'Emil Bernsdorf à l'instant de 17,836, nouveau meilleur tour en course pour Emil Bernsdorf, de 17,851 pour Martin Markelov, 4 secondes 2 de retard, de 17,445 Marvin Kirchhofer qui améliore déjà le meilleur tour en course. Nabil Jeffrey à son stand abandon pour le pilote malaisien, pas franchement étonnant. John Bryant Meissner, 4e. Ah, pas en une si grande forme qu'hier, le Suédois. Il y a place pour Thomas Jager, de 17,876. Il est dans le rythme des leaders, Thomas Jager. 6e position toujours pour Yannick Mettler, qui a déjà perdu quasiment 2 secondes en un seul tour par rapport à son équipier Thomas Jager. 7e place pour Gustavo Menezes. Kreminski devant Matteo Cairoli. 10e position pour Jordi Werks. Ja, 10 Runden sind gefahren, 5,5 Minuten haben wir noch und es ist ganz interessant, wenn man mal auf die Displays achtet, da finden Sie wirklich
da sehen Sie ja an der linken und an der rechten Seite eine Zahl. Diese Zahl bedeutet ja, dass der Fahrer noch so und so viel Schüsse frei hat. Push to Pass heißt das Zauberwort, 20 PS mehr auf Abruf. Da gibt es einen kleinen roten Knopf am Lenkrad, den drückt der Fahrer und dann geht es für 10 Sekunden 20 PS schneller über die Piste. Tja, und dann sieht man hier ganz klar, dass da wirklich Zahlen zwischen 2 und 8 stehen. Ja? Also der eine Fahrer hat es wirklich sehr oft genutzt, der andere seltener. Das ist natürlich auch mal eine Frage des Trainings. Wie wird dem Fahrer das dann letztendlich ans Herz gelegt? Wann setzt er das ein? Da muss natürlich auch jeder Fahrer sein eigenes Feeling dafür bekommen. Es ist also auch auf jeden Fall eine schöne Sache, dass unsere jungen Fahrer hierfür auch schon so trainiert werden. Wir schauen mal auf die aktuellen Platzierungen. Wie gesagt, 10 Runden sind gefahren. Er liegt immer noch vorn. Emil Bernsdorf vom Team Lotus. Der Abstand zum Zweitplatzierten beträgt 4,258. Das ist Artem Markelov. Die Position 3 Marvin Kirchhofer, pardon. Auf der 4 John Bryant Meissner, die 5 immer noch Thomas Jäger. Hier beträgt der Abstand zum Erstplatzierten immerhin 24 Sekunden. Also Sie sehen auch die Abstände, die werden hier höher. Und auf Position 6 Yannick Mettler, die 7 Gustavo Menezes, Thomas Szyminski, Matteo Cairoli und Jordi Wex, das sind die restlichen Platzierten. In der Trophy-Wertung ist momentan Hubertus Carlos 4 ganz vorn dabei. Moins de 4 minutes désormais dans cette dernière course du week-end de Formule 3 allemande. Bernsdorf toujours en tête devant avec 4 secondes d'avance sur Artem Markelov. 3e position pour Marvin Kirchhofer, 7 secondes 7 de retard. 8e place pour John Brian Meissner. 5e position pour Thomas Jäger. 6e place pour Yannick Mettler alors que Gustavo Menezes est en 7e position. Matteo Cairoli est passé 8e devant Thomas Kriminski. Le 17,553, très rapide Matteo Cairoli. 10e place pour Jordi Wex qui roule en 2,21 de 413. Ouais, statu quo, hein, de toute façon en tête, pour la plupart des positions de toute manière dans cette F3 allemande. Ah, c'est pas la course la plus excitante du week-end, ça c'est certain. Peut-être que la pluie viendra jouer les trous de fête pour la DAC Procar, mais ici maintenant désormais moins de 3 minutes. Toujours Hubertus Carlos en première position en catégorie Trophy. Marvin Kirchhofer particulièrement rapide, 545 dans le premier secteur. Mais évidemment on voit mal comment le jeune allemand pourrait maintenant aller faire mieux qu'une 3e position. En attendant, Artem Markelov limite la casse, hein, avec déjà il a terminé 2e hier, il va terminer normalement encore 2e aujourd'hui. Après une première course franchement pas terrible parce qu'il avait achevé à la 6e position. Il se reprend, Artem Markelov, après un début de week-end difficile. 2 minutes 10 encore. Donc on est dans l'avant-dernier tour. Normalement, voilà, Emil Bernsdorf qui est au virage du bus-stop parce que l'adhérence est franchement assez précaire à la sortie du bus-stop. Dernier tour. Passage à l'instant de Emil Bernsdorf. 3 secondes 7 d'avance sur Artem Markelov. Ensuite 7 secondes 4 sur Marvin Kirchhofer. Passage à l'instant de John Brian Meissner. À 13 secondes de retard, John Brian Meissner qui n'aura pas pu faire grand chose aujourd'hui. 5e position pour Thomas Jäger qui passe à l'instant. Thomas Jäger, voilà. Yannick Mettler. Attention à Gustavo Menezes, 7e juste devant. Ouais, non, 7e, il est pas loin derrière Yannick Mettler. Il pourrait peut-être aller chercher la 6e position, Gustavo Menezes, dans le tout dernier tour. Voilà, passage de Matteo Cairoli maintenant. Devant Thomas Kriminski, 8e et 9e position. Und damit sind 12 Runden gefahren. Letzte Runde, Final Lap, wird uns angezeigt. Tja, und einer, der ist immer noch ganz cool weit vorne, nämlich auf Position 1. Emil Bernsdorf, gerade eben an uns vorbeigefahren. 4 Schüsse hätte er noch frei. Ich denke mal, die wird er jetzt sicherlich nicht mehr verbraten in der letzten Runde. Artem Markelov, das ist der Zweitplatzierte momentan. Abstand zu seinem Teamkollegen Emil Bernsdorf 3,796 Sekunden. Und Marvin Kirchhofer ebenfalls vom Team Lotus aus Oschersleben mit 7,4 Sekunden. 5. Platzierter John Bryant Meissner, der hat uns ja gestern alle ganz
wahnsinnig erstaunt. Er ja einer von zweien gewesen, der mit Slicks gefahren ist und ja, dann allen mehr oder weniger davon gefahren ist. Die 5, Thomas Jäger, die 6, Yannick Mettler, die 7, Gustavo Menezes. So sieht's aus. 10 Sekunden noch und ich übergebe nochmal an Anthony. Voilà Emile Bersthoff donc qui est au virage de Blanchimont. Désormais le voilà qui rentre dans la courbe de Blanchimont. Il va donc en terminer avec cette course et être le dernier vainqueur. On aura eu 3 vainqueurs différents ce week-end en ATS F3 Cup. Marvin Kirchhofer la première course, deuxième course hier John Brian Meister. Oula, Emile Bersthoff, il faut qu'il fasse attention, il a failli tout perdre dans le dernier virage au bus stop. C'était limite mais ça passe quand même. Victoire de Emile Bersthoff, le pilote Lotus, devant Artem Markelov qui termine à 4 secondes. Passage à l'instant de Marvin Kirchhofer, particulièrement rapide Marvin Kirchhofer, mais ce n'était pas suffisant après son tête à queue pour remonter en première place. 4ème place pour John Bryant Meissner, 5ème position. Il sort également à l'instant du virage du bus stop pour Thomas Jager. 6ème place pour Yannick Mettler qui a résisté à Gustavo Menezes dans le dernier tour. En 8ème position, on va retrouver Antonio Cairoli qui passe à l'instant. 9ème place pour Thomas Kriminski. Jordi Verks va terminer à la 10ème position. Victoire en catégorie trophy donc pour Carlos Hubertus Vir, qui aura gagné avec un boulevard d'avance, même voir une autoroute devant Sébastien Balthazar et Maximilian Hakel. 4ème position en trophy pour Fredrik Lensberger. 5ème place pour Thomas Warken. Andreas German en 6ème position et 7ème place pour Christian Zeller. Robert. Tja, und da kann ich mir vorstellen, das wird nachher eine richtige Partystimmung im Bus werden, wenn unsere 3 Lotus-Fahrer hier aus Spa nach Oschersleben wieder zurückfahren. Emil Bernstorff, der war der Beste in diesem Rennen. Auf Position 1 hat er sich ganz klar da vorne abgesetzt. Der zweite Artem Markelov. Marvin Kirchhofer, das sind unsere ersten 3 Platzierten. Die werden wir also auch gleich auf dem Podium sehen. Alle 3 vom Team Lotus, ganz starke Leistung. John Bryant Meissner und Thomas Jäger, das sind 4 und 5, beide vom Performance Racing Team. Auch die dürfen sich natürlich freuen. Yannick Mettler, das ist unser 6. Platzierter, die 7. Gustavo Menezes, die 8. Matteo Cairoli, die 9. Tomasz Szyminski, Jordi Vex auf der 10. Die 11. Hubertus Carlos 4, unser bester Trophy-Fahrer in dem Sinne. Sheban Siddiqui, der belegt Platz Nummer 12, die 13 Sebastian Balthasar, die 14 Maximilian Hackel, die 15 Freddy Kilnsberger, die 16 Thomas Warken, Andreas Germann, der belegt Platz Nummer 17 und Platz Nummer 18 Christian Zeller und die 19 Nabil Jeffrey. Die schnellste Runde gab es übrigens in Runde 3, wurde gefahren von Emil Bernstorff mit einer Zeit von 2:16,3. Das war's also, das Rennen Nummer 3. Wir sehen uns jetzt gleich zur Siegerehrung wieder in der Cup-Wertung und in der Trophy-Wertung und natürlich auch den Rookie und in der Teamwertung. Und so lange übergebe ich nochmal an Anthony. Voilà, donc on va retrouver Roberto dans quelques instants pour la cérémonie du podium de cette dernière course de la STS F3 Cup. On rappelle les résultats. Victoire de Emil Bernstorff devant Artem Markelov, Marvin Kirchhofer, John Brian Meissner et Thomas Jager. 6ème position pour Yannick Mettler, 7ème place pour Gustavo Menezes, 8ème position pour Matteo Cairoli, Thomas Kreminski 9ème, Jordi Werks 10ème, Hubertus Carlos Vir 11ème et premier en catégorie trophy, 12ème place pour Sheban Siddiqui. 13ème position et 2ème en trophy, Sébastien Balthazar. 14ème position pour Maximilian Hakel qui termine sur la plus petite marche du podium de la catégorie trophy. Ensuite on retrouve Kilensberger, Warken, German, Zeller et Nabil Jeffrey qui a abandonné. Voilà, rendez-vous dans quelques instants, dans quelques petites minutes avec Robert Kohler sur le podium.
So, meine Damen und Herren, damit kommen wir zur Siegerehrung im dritten Lauf des ATS Formel 3 Cup. In der Cup-Wertung dürfen wir begrüßen auf Position 1 Emil Bernstorff. Auf Position 2 ebenfalls vom Team Lotus Artem Markelov. Und dritter im Bunde Marvin Kirchhöfer. In der Teamwertung dürfen wir begrüßen Philipp Gleisner vom Team Lotus. Und Glückwunsch auch an unseren besten Rookie Marvin Kirchhöfer. Kommen wir nur zur Siegerhymne. Hier ist die Hymne von Großbritannien. Glückwunsch, Emil Bernstorff. Kommen wir zur Pokalübergabe. Der erste Pokal wird übergeben von Alfred Schmitz, er ist stellvertretender Rennleiter. Glückwunsch an Emil Bernstorff. Und auch dem zweiten wird er den Pokal überreichen, Alfred Schmitz. Der zweite Pokal geht an Artem Markelov. Pokal Nummer 3, der geht an Marvin Kirchhöfer, ebenfalls übergeben von Herrn Alfred Schmitz. Der Teampokal wird übergeben an Herrn Philipp Gleisner vom Team Lotus, ebenfalls von Herrn Alfred Schmitz. Tja, und einen hat er auch noch zu übergeben, nämlich den für den besten Rookie. Der geht an Marvin Kirchhöfer. So Jungs, euch würde ich bitten, noch mal ganz kurz vorn ans Geländer ranzukommen, damit die Fotografen euch auch ein bisschen besser auf die Linse bekommen. Und dann dürft ihr an diesem Wochenende ein allerletztes Mal den Champagner sprießen lassen. Mein lieber Scholli, das wird nachher stinken bei Team Lotus im Fahrerlager, glaube ich. Glückwunsch an die Jungs. Hier geht es jetzt gleich weiter mit der Siegerehrung unserer Trophy-Fahrer. Kommen wir nun zur Siegerehrung unserer Trophy-Fahrer. Und das sieht wie folgt aus. Auf dem Siegertreppchen, Position 1, Glückwunsch an Hubertus Carlos 4. Glückwunsch auch an den zweiten, an Sebastian Balthasar. Und Position 3, Platz Nummer 3 geht an Maximilian Hackel. Und auch für dich, mein lieber Hubertus Carlos, natürlich die Siegerhymne. Hier ist die Nationalhymne der Bundesrepublik Deutschland. Glückwunsch an Hubertus Carlos 4. Kommen wir zur Pokalübergabe. Der wird übergeben von Alfred Schmitz, stellvertretender Rennleiter. Glückwunsch an Hubertus Carlos 4. Pokal Nummer 2, der geht an Sebastian Balthasar, ebenfalls übergeben von Herrn Alfred Schmitz.
Und auch dir, lieber Sebastian, natürlich herzlichen Glückwunsch. Und der dritte und letzte Pokal geht an Maximilian Hackel, ebenfalls auch übergeben von Herrn Alfred Schmitz. Auch an dich, Maxi, herzlichen Glückwunsch. Und somit kommen wir jetzt nochmal für ein kleines Fotoshooting. Kommt ihr bitte nochmal ganz kurz nach vorn. Ja, und dann lasst auch ihr nochmal die Korken knallen. Und damit sind wir durch im dritten Rennen des ATS Formel 3 Cup. Wir sehen uns nächste Woche wieder auf dem Nürburgring zum 24-Stunden-Rennen. Wünschen allen Fans und allen Fahrern natürlich einen guten Heimweg und Ihnen noch viel Spaß hier.